Ukuthatha isixa esigqithileyo sesifo sentsholongwane se-Corona 19 esikwilizwe lonke. Uvalo, uvalelo, ukuzahlukanisa ngamanyathelo ezempilo oluntu ukulawula isifo sentsholongwane ye-Corona 19. Bakhusela wena kunye nabanye ekusasazekeni nasekufumaneni usulelo lwentsholongwane entsha ye-corona. Kodwa bakwandisa ingozi yokuthatha isixa esigqithileyo kubantu abasebenzisa iziyobisi. Iingozi zokuthatha isixa esigqithileyo zandiswa apho abantu bacinezeleka ngokomoya. Ukutshintsha kobungakanani namandla eheroin. Abantu basebenzisa ukuzahlula. Abantu basebenzisa imilinganiselo eyahlukeneyo kumaxesha angalinganiselwanga. Abantu baxuba iziyobisi. Abantu banciphisa unyamezelo. Kukho izinto onokuzenza ukunciphisa ukuthatha isixa esigqithileyo seheroin. Okokuqala, ceba ukusebenzisa ngokukhuselekileyo. Sebenzisa ukuhlaba ngenaliti yovavanyo. Tshaya okanye rhogola unokuhlaba. Yiya kancinane uze uzame ukusebenzisa kancinane. Sebenzisa emva komnye kunokusebenzisa nonke ngexesha elinye. Sukusebenzisa utywala, ibhenzo okanye ezinye iziyobisi neheroin. Okwesibini, zazi iimpawu zokuthatha isixa esigqithileyo. Ukuphefumla kancinane okanye ukuyeka. Imilebe neentupha zeminwe ziba blowu. Ukwenza iingxolo zokomiwa, zokurhona okanye zokurhotyoza. Ungaphenduli kwigama lakho, ungavuki. Ukugqutya kukuba sezingqondweni. Khumbula, ukuthatha isixa esigqithileyo kungenzeka kude kube ziiyure ezimbini emva kokusebenzisa. Okwesithathu, ukwenza icebo lexesha likaxakeka lokuthatha isixa esigqithileyo. Ukwenza ipakethi yokusindisa lokuthatha isixa esigqithileyo. Ukwenza uluhlu lweenombolo zexesha likaxakeka. Thetha nabalingani bakho malunga necebo lexesha likaxakeka lokuthatha isixa esigqithileyo. Gcina icebo lexesha likaxakeka lokuthatha isixa esigqithileyo epokothweni yakho okanye edongeni okanye ecangweni. Funa uncedo ukuba wena okanye omnye uphefumla nzima okanye uneentlungu, intliziyo ebetha ngokukhawuleza, umkhuhlane, ukudideka. Lixesha likaxakeka lonyango. Nciphisa ukuthatha isixa esigqithileyo. Nqanda usulelo. Thintela i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.